АллахӀан бу хастам. Тамашийна хӀума ду-кх. Цхьаболу зуьйш берш го хьуна тайп-тайпана лазаршца, цамгаршца, ахчанца зе хилла, доьзалхо дӀаваьлла, оцу баланашна сатухуш, вела къежна самукъадолуш, АллахӀан хастам беш, доӀа деш хуьлу иза. Иштта кхиберш го хьуна, шайн дахарехь цкъа а хало гина а боцуш, лазаршца, баланашца зийна а боцуш, даиман хьажа юккъе шад хӀоттийна, массо а хӀуманна реза воцуш. Цундела хьуна гахь, Дала зуьйш верг хастам беш, шен ниӀмат делларг хастам ца беш, хьуна хаалахь, хастам бар АллахӀера ниӀмат дуйла. Цундела цхьаболу зуьйш берш ниӀматехь бу, Далла хастам бар ниӀмат ду иза. АллахӀа церан дегнашна синтем белла, цаьргара цхьадерг ша схьаоьцуш долуш шехьа. Амма вукхуьнгара дӀадаьккхина иза, вукхунна ца делла иза, тӀехьаьжна ниӀмате хазачу дахарца и вехаш валахь, даг чохь хӀумма а дац цуьнан. Цундела хастам беш «АлхьамдулиллахӀ» ала, керара массо а хӀума дӀадаьлла хьо виснехь, хӀунда аьлча Далла хастам бар ниӀмат ду. Хьайн дӀадаьлларг АллахӀе деха, Цо лур ду хьуна, я Цо ца дала мега хьуна, хӀунда аьлча хьо дукха веза Цунна. АллахӀан хастам бе. Къуръан чохь дуьххьарлера аят Ӏаламаш кхиош кхобуш волчу АллахӀан хастам бу аьлла долалуш ду. Даиман «АлхьамдулиллахӀ» дукха баха, АллахӀа шен рицкъанаш тӀетоттур ду хьуна, хьуна мичара догӀу ца хууш.